خلوني على معسكر جيش مربوط طبعا ايدي ومغطى عيني والاجرين والايدين بيكونوا مربوطين والراس محطوط في كيس. حطوني في باب معسكر لمده 8 ساعات على كرسي على باب المعسكر. So then they took him out of the Jisr like imprisonment, and they covered his face, they tied his arms, they tied his legs, and they carried him to another prison. بدأوا يفتشوا الشنط مرة ثانية، الأغراض اللي مش عارف إيش. في اللحظة هذيك حسيت إنه أنا يعني صرت جزء من الكاريكاتيرات اللي أنا رسمتها لما تضامنت مع الأسرى. أنا أصبحت جزء من كاريكاتيراتي أنا يعني. وفهمت إنه الرحلة اللي أنا رايح عليها رحلة مش سهلة، لأنه أنا بعرفها يعني، عشتها ورسمتها وعشتها مع إخوتي وعشتها مع أصدقائي، واليوم أنا عمالي بمر بنفس التجربة. So when he went to the other prison, they began to search him, and they began to search him and interrogate him, and he said that he felt like he was going into one of his own political cartoons because that's what he's been drawing. So now he's living what he's drawing, and he said he was also mentally prepared because when he draws it, he's in it. So he knows what's coming, and he was scared, but he was ready. الكاريكاتير هذا المعروض كاريكاتير رسام فرنسي اسمه بيير، كان متضامن معي نشر العمل هون. وفي راح تشوف كمان كاريكاتير رسام مصري اسمه عمرو عكاشة، وهذه كانت حملة في كل البلد تضامن معي. الورقة اللي على الشمال بحب أحكي لكم عنها. لما بتنتقل على قسم أو على فترة الاعتقال. So these are some characters that they started drawing in support of him. And then this is a special letter that he wants to explain why it's so special. لما نقلوني على فترة التحقيق أو قسم التحقيق بيحطوك داخل زنزانة صغيرة. الزنزانة مفهوم الزنزانة داخل، بعرفش إذا هون حدا انسجن في شكلك انسجنت بتعرفها، وريحتها أجت ارتبطها بلشت تشمها. الزنزانة عبارة عن بتبلش من 70 سنتي في متر لتوصل في من الزنازين 7 متر في 3 متر. ظروف متشابهة. الأصغر وحدة هذه بسموها الخزانة. أنا مش بعرفش إذا لازم أترجم كل هذا الحكي بس أوكي. أصغر واحدة بسموها الخزانة، بحطوا فيها المعتقل ما بيقدرش يقعد، يعني لما بوقف بتكون إجريه خابطين في الحيط يعني فيها، لأنه ما بقدرش يقعد فيها، ومنهم كبيرة. الجدران تبعيتها بتكون خشنة لدرجة انك انت مش قادر تركي عليها. ضوء ديم لايت بكون مضوي طول النهار. الباب زي باب الثلاجات الموتى عشان انت ما تسمعش اللي برا ايش بصير، عشان تحس قديش انت معزول. طبعا ما فيش شيء غير الفرشه اللي انت بتنام عليها. So he's saying that after he finished interrogation, they took him into a cell, and there's cells. There's a lot of different cells, and he asked if anyone's been imprisoned. He says, you know what it is. The smells are stuff that you can't even handle, and it's very, very humid and very like claustrophobic. Like you feel tight in it. And he was saying that there's different kinds, and there's one specific kind called the khazana, which means a closet. And it's that you can't even, like when you're sitting, your knees touch the wall. Like there's no way, so you're literally in there. And he said, and the doors are equivalent to the huge doors that they use when they're where they put the corpse in the morgue. It's like a huge big door, so that way you can't hear what's happening outside, and they can't hear you if you yell or scream outside. طبعا وضعوني بالعزل لمدة 3 أسابيع تقريبا. فأنا لأنه أعطيت كثير ورشات في الكاريكاتير في البلاد للأطفال في المخيمات، الأطفال اللي عندهم مشاكل نفسية، فقررت إنه أنا أتخيل نفسي أنا مراسل صحفي موجود داخل السجن عشان بس أرسم شو قاعد بصير داخل السجن للناس برا. إشي أشغل حالي فيه، يعني إشي أفكر فيه خلال فترة العزل هاي. So he was in that condition for 3 weeks, and he said during that time he used to do workshops for children. So he started thinking, because he was going to go crazy otherwise, he started thinking of what are different things that he can do for these workshops in the future based on his current experience. بدأت أفكر بأنه أنا لازم أرسم كاريكاتير عن وضع الأسرى، عن تفاصيل حياة الأسرى، عن الزيارة، عن البوسطة، في أشياء كثير يعني إذا بندخل فيها
انا متخيل بدنا كمان يومين نحكي فيها، بس يعني يعني خلينا نحكي عن عناصر حياه الاسرى داخل السجن. So he started imagining different things he can do to portray what's happening to the prisoners, different instances and different things that happened with him. And he says, if I'm going to get into exactly everything I thought, it would take me 2 days to just go through all the ideas. بدأت الأفكار تيجي في راسي، فأنا خفت هاي الأفكار تضيع يعني مع فترة السجن. فجلسة من جلسات التحقيق لما انتهى العزل كنت لساتني في الزنازين، سرقت الورقة هذه اللي موجودة صورتها هنا، وفي جلسة ثانية سرقت القلم كانوا يحطوه، فكانوا يربطونا في إجرينا، بس إجرينا حافين يعني إذا بتتذكر الفترة هذيك. فترة من الفترات سرقت القلم، ومرة سرقت ورقة وقعدت أسجل فيها أفكار الكاريكاتير اللي أنا بدي أعملها لما أطلع. وظلت هاي الورقة تتنقل معي من زنزانة على زنزانة، كانت هي الشيء الوحيد اللي أنا بملكه والشيء الوحيد اللي أنا بحاول أحافظ عليه داخل الزنزانة. So what happened was that obviously during this time he was afraid that these ideas would leave him. So what he did was he wanted a way to record it. So one of the times they took him out of his cell for interrogation, he stole a paper, and then the second time he stole a pen. And that's what this is, that's he used that paper and pen to write on it. And he said that they were barefoot, so I'm assuming that he probably used his feet to steal it. بعد ما انتهت فترة التحقيق ونقلونا على السجن، بديت أعمل الكاريكاتيرات اللي أنا بدي أطلعها أو بدي أرسمها. ويعني ما كانش في كتير أوراق زيادة أو أوراق للرسم، هلا كان في معي اوراق اجت من عمان لما انا كنت فايت دفتر سكتشات فدخلته معي على السجن، بس ما كان في ادوات ثانيه. لما انتهوا بلشت اعمل سكتشات زي هذول، كانوا على حتى اعمل كاريكاتيرات ثانيه يعني مش بس هذول الكاريكاتيرات داخل السجن. هذا مثله؟ خربشتي بصراحه. لسه بالسجن. لسه بالسجن. Okay. So when he was still in jail after he left the confinement, he wanted to start drawing more of the stuff, so he'd find any paper that he could get. He had a sketchbook. So after he was done with the very specific confinement, he got the sketchbook that he had with him that he brought from Jordan and started drawing the specific ideas that he had. So he started developing them. طبعا السجن يعني هلا مضطر احكي تفاصيل لانه من إدارة لإدارة بيختلف. في بعض السجون بترفض إنه تطلع أي ورقة من السجن، أي ورقة مكتوب عليها. في سجون أكثر متساهلة، بس في بشكل عام للنظام داخل السجن. So he said he's going to have to go into details that within prisons there's different rules and governances. And so there's some prisons that won't let you take any paper out, and then there's some that will allow you to use and take paper out. فأنا لما كنت أعمل هذول السكتشات في يعني إذا بتطلع على الكاريكاتير اللي هون مرسوم علم سوريا مش علم فلسطين حتى يسمحوا له يطلع. في الكاريكاتير اللي هون السكتش راسم ولد صغير بيحكي او بمزح، لحتى يعني انه لما يشوف هالجنود او اداره السجن وهي طالعه يفكروها انه راسمها لاولاد صغار برا. So what he did was, because he really wanted to take these papers out, he started doing little things so that the Israeli soldiers would allow them to go out. So for example, in this drawing he has a Syrian flag instead of a Palestinian flag so that they don't say anything. Over here he drew a boy, so he preserves the idea of the character he wanted to do, but it's like a boy like joking, so that they can think that he's just drawing some cartoons for the kids that he does the workshops for. كان من أهم الأعمال اللي عملتها كان هذا الكاريكاتير، وهذا فاز في 2014 في أهم كاريكاتير عربي في قطر. So this is one of the most important caricature cartoons that he drew, and he won in 2014 in the best Arab political cartoon in Qatar. طلعت من السجن وبلشت ارسم، عملت المعرض اللي انا يعني رسمته داخل السجن، انتقلنا فيه على باريس، على اسبانيا، حكينا عن موضوع الاسرى. بس في So he left prison and started doing displays everywhere. He did it in Paris, he did it in Spain. So he started taking the characters that he drew in prison and started doing different shows for them. حج محافظة رام الله عشان في معظمكم من رام الله، الدكتورة ليلى غنام يعني. So that's Dr. Leila Ghannam, the governor of Ramallah. بس في الفترة هذيك يعني هلا نحكي شوي عن الفن. بلشت أفكر إنه هل الكاريكاتير اللي أنا بعمله إشي مهم فنيا، يعني بعيدا عن موضوع السياسة أو موضوع الاعتقال أو موضوع الخلافات مع السلطة ومع حماس ومع غيرها، هل هو فنيا يحمل قيمة مهمة؟ So during that time, he started thinking about, beyond the political meaning to his cartoons,
does this have any actual artistic significance? Yeah. كان في لقاءات مع كثير ناس، يعني كانت منها ناس رسام في الواشنطن بوست، علي جفاد من ايران، مات ووركر من البوليتيكو، كال كيجل من الايكونومست. So these are different important people from the Washington Post, from the Economist, from Politico that he sat with. فترتها اعتقدت انه لا، احنا بحاجه كفلسطينيين انه نخرج شوي من فكره انه ننتصر بس بقضيتنا، كمان في عوامل الثانيه كثير مهمه اللي هي الفن وغيرها من العوامل اللي كمان لازم